Más duine faoi bhránthú, éis le mo chorla sí trán dálíne chógus do chrí. Éist le glór na dúnta I teacht roiide giúnas, is dheofa tú fuascailt ó blóidín tíl, ó rán dálín ó mollam go deothú. Tá tú íomhan na sálainn go lágus goí, ní bréagain a ráitis gur tusa is áile, thug tú bar breachte ó ránaín tíl. Tá rair go na álainn le fáilead san náitse ó léimhtaí ar chonach go háireann na naíomh. Siúil chuis na tráisís taifead san anmhaid, ní le náit mar an náitse sa ghrian na gulfaí. Chuir le na bhreachte, tá corachas bádán, scédéireach na chálainn ar bhaircéad a tíocht. Níl ceolán níos breachte na ceol maidir rábha, sna tón trochaí gáardú sa brisio sa géan. Ó rán dálín, ó mollam go deothú tá tú íomhan na sálainn go lágus goí, ní bréagain a ráitis gur tusa is áile, thug tú bar breachte ó ránaín tíl. Robál, waitam. Tá faisianam, bhfuil amach ag ngéite, ag chaint le daoine agus breanúir is síl go harann. Agus ag chaint faoin síl mar a bhí, mar atá. Sachló. Als hij de boys is een beetje upside down, een beetje upside down. Met zijn tipsjacht. Wat is dat? Maar goed, wat is dat? Ga je dan? Weet je, ga je dan nog? Voor ik erin. Ga je dan? Dan nog. Toch hem zien. Zie je maar, dat houden nog zo spelen. Aan nooit. Ja, het houdt niet aan, hoor. Dat we machtig niet hebben. Hoe schön. Dat is heel wit aan. Weet je. Maar ik ga in Amsterdam en maken, zie je er wel aan. Toch goed zeg maar meisje. Nachamation is labra, a hamway to travel all, na chasser stotchy order. How did I do that? Alles how did I do Terechtes Schimineles Farlin, Milenele, on an Anneke, it is a master harder. How did I do that? Alles how did I do? Ik heb ook niet goed doodlied, hè? Would have said we are faring and then to Fado as Kule, would have said making a doctor all in my in home. Overdose a gearing on how did they? We law noon as a grego van, we Joe Bostonus saw chairde, Rich Martin Susa, how did I do that? Wish me back, my sweet old, for real, free that mighty. How much of that bit and slag and how did I do that? How did I do that? Queen of Latin, her garden shafts a medical. Shed the door to let speak here a lot. Oh, that's a how did I do that? How did I do Tá grad me se is fátead agus do chloigen bei sé átathe ach mar a hús tú máideach ní bheit a hádaí hádaí dó. Mesto nachhfuil nó ráin. Tá me cheapan na scúla ceart a go. Bhfuil édí an jocht an tá me sé chaí fá pe hádaí Well, it's as man and ship and chinlish could ye more, could ye more, nie more on nach with the Bible, stel and Thompson and con how did I do that? How did I do?
Dan moet heb die gaan in Tama. Ja, dus een roosje nes. Tien honderd was. Gewoon 10 pullen naar schelfen hier. Hoe dit ligt. Well, then if the heart and joy, you love them saddle. Has come up down no far walk no easter. He'll have Holly up to test away to come on. I'm a hook like a matty. Well, my talk like a matty, they nothing but a kid. Well, it's sudden it's father, Miss Mohin Chugga, you're a delicate of the fragments. Martha's at the outlook. I feidir a iwan teimur da fi ti fynd sy'n brawr i lwmhen i iwan iagwyd. A gladw amser yn alun sio, ni niwfno ni y caint lwmhen me. Ti'n rhaid eisiau ffragor? Ach, ni'n mwch lag yn ati. O, mwy sy'n ar y tŵad, mas na chwyd dwi'n begw. Ti'n cynach o ffad yn et? Ti'n yn agl. Agus gwydifin mae'r ni des y tafrach gyda hesyn sy'n beth einw. Wel, Ach, fi'n cartad. Nyr ydw'r stwgr yn bychlag yn et. wel is eich bew yn dyn nhw ffadw, siap yn egro sy'n leidlwm. Neb yn et. Ma fi siaf o diolch. Gwael y stor. Wat is dat? That's enough. Agus tá márin tá bailach éil leisce. Just go doras an sin camid a chuneal sír mar bailach éil na doras an seo, just go mééis a é sin a gam. Cuidir muid rút an áilte is tóaldait. De chéad bhíon fáilte. Se Tomás. You run the future now. Come on, all the days, Martian from Fishon, score bliot. Well, that's all the day, very Tomás. Agus, sé bríon san am seo chuid me einar ar dús nó chuid me déine de chéile ar dús. Bhí me héin agus bhí me níl Catherine I lidáin na taine seirta sin na cónaí sa grámór, Catherine as Rusmog. Bhí mu ar chósa printí seo chuid gar an rú agus bhí mu de fannacht tí Waidcil John in Tam, go níl na dehrás agus bhí cíd frisin. Agus bhí isteachán ó héin agus cólín bhí cíceáin agus Pedar Tamil. Agus sinna an chéadúir a casú Ormó, agus is minic ceochain na casú Ormó. Agus an sin, na do scoil radio bhíoh mu de gáil siirtí chéin, nó siir sa réalta tána sé, nó siirtí séile, bhíon tam sinid. Agus bhíoh de Tomás Iarán agus cetóran a siúda bhíoh chasa. Líbhíoh mór an oed chas. Rhána sé níabhíh brúdar báta bhí nearmad. Ma chas coli nach yn den yn orwy, ni'n o bad yn o beth sy'n O'r am berl yn ceda at y siacid, o'r peinwyr ta meg o dolan. Ach ar Omós Tomás, chwili, you don't like it, you don't look into my eyes like you used to. O'r byn deri fi chael gybys ysmynnu. Ni'n mynd i'r haws fo. Ni bach ysad ceda hord o'r sôn o'ch yn leihart. Tydyn, tan ni smwyn, i gyd y smwyn i hyn yn o ta amser, ta sy'n, agus... Ni'n gwybod ac o'n leich yn ffwr. O ta fe cymryd, agus yn o cymryd ffaith ysbesial, o chwyd yn ystechad yn ymlaen hyn y ta sy'n, o rydw o dŵan, fer dŵan ala, Tomás Mac Eoin. Fi'n mor rog am y tren sio, ach tas am gwltar ysfadeid, agus da chwr am i hyn, agus sto hi'n na reid i lys hiecht, agus sy'n trwa. A hynny anws, ffaith i Omós, agus anw mwred, y ffrysyn. Fi tri hyn ys am i sberal i fi chagis na hagel y bersti ffado. Wel, ni'n meddwl yn rhaid ni smw, ach wyl da, nhw wyl tŵ gero pizza cainter o hyn, nhw wyl tŵ... Wel, ein fys y ffiliach dy cwyn a'ch le. Wel, is e'n gwybod tos am yr apoedys.
Tús más dói. Tús má, yeah. Was man anchyn rhywun. Roedd yn mynd â contams a sio contam fe mewn wledu fyw. Wedi bod ta long o gros. Rails gan small o impimort. Leid hwn marach dael ffyd y sgo. Eis gebroch no lig me wyd. Os pech o'ch bocht me wedi bod taig i mach go ffannach le fann yn tra. To'r cawrys niart hwn. Yn srysio har o'n y bech i mei me boed mar mei tŵlwm. A waed yn ei yn ficio fy gwrs y stabl o dofyn yn ffais yw sy'n bas y grys. Wyn y tŵl meis yn lemis o chlon o wrth na ffefn ordio mewr. O relt yn dochus, o relt yn iolwys, ta long o graf yn y chlon y lwch. Di am troc ar yn y wyr y waed, wyr o'r Omós na lig mwyd wyd. Roedd y chi'n Aistir I fi gasmwyn dyr yn y sias gyda agus os mwyd I gaistir o'ch dyn agus bych mwyd I gael event o le chéile chwlaid agus as sy'n onig na clwg na ffawr Tos am go fwyd mae corin am cynta dws na siach dod agus fi am chiat fi ma ins mwrad gulmach le chéile gynnom mae dyr ad bei mwyd happy gymal le chéile nes wyn I me fwyd I si mwyd I chan eile gydwr si gyneffyn I hyn ydych fi si lwc agus y cor fydd y troed wyr yn effyn mwyd I dadwn o gymynig ach tos am gymyn chach Tomás Mac Eoin gwaith siach edrych i'r adeg fi'ch mwrad sy'n rhaid bod fi'ch amser ffwy mae dyr a mynd I gorfan I cyn telefon i'r adeg yn iach le chynaf gwyniach le Tomás Mac Eoin fi mae goeliana ach ar yn ôl ta ein yn i'r chéile le lechiad blian yn ystoi, gar ôl nhw beth i'r tylu ffiw. Agus ni lein dyn ystos y garn rŵa stoi. Hwg siarad fi's choma, gwm ffobl. Mae dyr bi'n lwych o tasal o'ch le ffobl. Agus stoi y gan ymliam to, sol o'r ffwrdd yn pelygus, alyn tori agus scríbhneoir agus roedd i'r garn rŵa. Bydd Tomás Mac Eoin yn o'r ire, y has yn ffod gyn garn rŵa. Fi eisiau gael ei Oireachtas, fi eisiau tordwys yn leis, fi eisiau radio, vi sy'n yr artist al y radio yn Oireachtas, vi sy'n telefis, vi sy'n chwlaid. Vi sy'n ti chwlafob sy'n oed, vi sy'n tabohyn ach ni golyn. Vi sy'n sgahari ti se agus y roild, agus se harin clwn o hoed fa bliant fad. Agus sgwyn vi mynd y caint tamalohin ar y radio, vi sy'n agor chos awalach ar y radio yn Oireachtas. Na'r rhos sydd y crwyl yn Oireachtas, mae gymryd gael ei Oireachtas ar dws, agus na'r eich chawali di'r rhaid yn eich cachyn iawn dwi. Mae'n fi'n rhywun yn har cyn li mas y gyd fyrt a niwys, niwyn mae ched. Ac na'r eich crwyl y bro radio yn Oireachtas, fach sy'n chalwyn i cynnwyd yn byd. A fi eich ag mag yn ched fyrt y tam sy'n y gŵr. Ach, fer barwl, fer sbriwl, fer gemwl, corpod yn wysl. Sy'n ei, cedd ar y diwrs o hwy. Ta se, be mwyd Fes I geri derg mae i'r wedi smwrdd I des. Mae chi gar chlan hyn, ti'n siarad ystech yn nysig ar sy'n rhywst, agos na'r harig dramach war lahan hal yn y ffer eisiau. Mae ti'n rhaid Tomás gyda. So, ta sian an deir o'n e chwrych yn aldyn o bosti bag bydych gyda cwmwch eich sian agos dod yna. Agos fi eisiau yn yr iaf ag yn un yma ni ddim bwys yn eich Tomás. Agos gair i'r capam gwr I fynd diag o hwnna be o'ch yr ein Omós. Ein wôr no ein gawn. Mae'r ffecta tu dyna all yn yw'r cry all yn... Dwi'n siarad eich gyda fi nhw eich Tomás. Sy'n awel i'r o'n, ni'n jes yn ciolach. Ni'n jes ciol mai yn yr ein os. Ach, fi leid bygel an Joe eich am y besyn e fi mae gael un sydd ar bwys Joe byg ach fi'ch Joe gwni fi eisiau ni sarna dyn y behellach fi eisiau ti mwg yn siwpl os eich am o'r bygys hannig y sagr timpl yn os agos fi capl ag y sagr dwch ti sagr leis eich am o'r be wel brehed mae chapl y Joe i dysio ni fer y meid ar Joe
Breamon is léir sagart leis mar a méra tú ar a gapal go muidir gréam me an bhthú. Ó de sem tá tú smerta sin te gréam an capal ní bheith chom sa brethra. Well, kind of know what I'm as a beast. I can look at a few said it to shake a shand of mine. And that's not oh, you know that way, bad. Carnage, Regmes, Caragan, Vrego, Omalum Henu in the show's art. Kegaraga Toma Keter Vegan Chéile de chuige tréire in Iesgiadal. Séidir scéal gan nábhad gan tealú ach sin scéal gan bunna bar. Ó me chainnig a saolart mar tá an péinart sin scéala nach bhétí rá. I gé réalú a fiant an téil seo bhí me héin nuair a fuair me hú. Tháinig tú a stéis tú le mo scéalas ní ra me maonar an sin níos mó. Faoi fiant an tíl seo ní dhéana méimrí níarí miad a chu bhealúm. Sná riasfuid fannachlum a char ílis is míon mo chrí ag imeachtuim. Ó céad farir chráid a níl me se láidir. Ó samé lá me go le múd a sruhan tíl seo dhear ó láidir. Seach é mé me báite mar mé tú lúm. Atáireacht éivnis grá agus síbnis a bhíoch faoi bhláacht a mi mú. Ó rion an rásta nach mór an fála agus réigin bláud a chuir me dúil. Ramadi. Tá fer de choúlan sin ledó nach chu mór an ena betheigeirt. Déanú stéif dú bhhaí siú le local le rá dána nó Bhí Tomás a in breathnú ina. Oh, breathnú. What special request by Omós? Well, special request to the get need to go with the moon, nicht nach nödig. Bhíoch me héna mar after I fadú. Just had to be Omós, that's just rig me sé ó am ó gur living legend bhí Tomás Mac Eoin. Sanú nach ché. Agus Sna húl me áhuinig me se fáilí smú chun lá. Na bhéiste duine gáis, na duine abadóg gáis, bú duine cinn specialta sin. Sin rud inta chuir, man níl mór an ní tuine éile lá. What a bháin bhíoch mé ceall ban a ceolú cúpla ceolta was an óstán. Dus naar de towns and hearts being a roar of deal hain. Now the stage is bare and I am standing there with emptiness all around, and if you don't come back to me I must bring the curtain down. Kid with the lainn Danny with him cripes snýr samsa gur a me rán bud se corrub. Gwaed it so she doesn't pay sessions big and I'm a pizza. Gelvis am bhí nóra an níl. Are you lonesome tonight? Take these tears from my eyes. Oh, I'm yelling down at Daddy. I took a weakness of it. But I'm mad at it. Seo é cínte scalpan ólas, scalpan choltar le haid óg agus ís. Mas duine mar misisiú atá glorg ólas, seo é an áit a bhí tuí. Bhí ná ling go farsing I riamh san áit seo, ní ra ein scalp san áit nach bhuithaí. Nach mór a ráid na firs na mrá úd, nach bhfuil lorg láb ar fud an tíl. A fríd gillan beannachtaí go deolaid, nar thug tú leabhar an dún na blianta úd siar. Má bhí aithne ar fríd agat, níl gátham sa rá leat, go má bhean harmrá san áit seo í.
Tá deireadh teachtain éis leis na hiontaí orneán, an cabh aimsire a cleacht muid a seáil an tíl. Ach taristeach san áitse agus ba rút fáilte, ba cóladar a fáil agad mar a bhíoch a ríist. Déad na bheith caintear an áitse go dtí an Tom Seamáireach, agus an Tom Seamáireach déad an tasú ríist. Ach má chhlacan tú le mo chóirle ní bheith eifealar tamaráleit, mar fác an áitse hú faoi riocht. Fair play with it. You're so kind. Bhí tú héna an caiindir is an scríbhneoir, se go hála. Gur am ácaí. Scríbhneoir. Se don dugad se chuna lechar I cheannair tá se seán. Deal faoi dealúna. De mórstaine buda. Inniuh dealún, cem fá dealún, inni an dón agus an taharan. An lón, an chéad lág, an teachtain rúin, lá fuair dór, lág an persantocht. I siúl na sráide am dealún na siapidún fud na caharach, ó fecim grúim an úsca chéine a grú a hains haram. A bisteic began sinach Tréis nail serv y nóchtáin o leiad tá brónam tá me dian chora sa lúidir. Nóchtáin o leiad tá tagur déanta go chórsaí géin agus sa maile, chórsaí sport, stelkis, timpist, chórsaí erigid is chórsaí fashion. Tréis nail bhreagus bás, Dúnta mewn paperas chwa me wale. Rinneadh me suas maigna gwnion yn dawn. Fwy'n loisio is arsa a gwrs I stare. Lôn cos gwneideg seidig. Se lasw tyna i'r seire. Og skata og ar gonad lafis chwyrtws gybroch le nasiwn gwelwch. Yn y sŵl y siwd fi tyn y ffiachfwr, fi gri har myle tes tir gro. Threis yn teachtan y berson spinta, wy yn piersach til swas no. Threis yn achran lebaint fi diolgwrs, fi nafwyd gwerdigwrs corri crwa. Yn thawyd i'n olaf ffole hicw, chwyslich rhydd. Reise o lôn yn nŵs. Ach yn ysdialôn, ni'r gael a grwn, tan spel gan smwchos cyn crocus glôn. O eisle, celw ren, no mel a chwn, no tyrn tŵn, ymyltro. Gyrmagis. Díhin fi me capio na chodom. Pwyda for Mary chwma eisiau. Na farin le thein is ma bobal ag ar pisi chwma. Agus tam bíle fáilte a bhí lemá dóide le nos is carna mart a níl martí McDonacha, ní enn se bhí chéile chorpa slói. Ket fáilte bortí, mis Tá méid céim a grúigir starm hain. Tá méid sin a gutamain. Rac a céilean, sean rac sin ogtach an fad ó lá. Tá tríoch le an álan sin bail a dhearach. Bhfuil bhfuil a pipa de má Cadw drws moyn sin. Kom wel eens, Gil. Gaat er scholen zoek ordnels in haal. Het is nog stabiele false moeten worden. Want we kennen de onnodige haren zal er niet toe koppelen van hoe jaren hoort hoe je. Oh, het komt wel. Ja, dat is. Lord Tomás Mac Eoin with a ball. As the Tishman Misha Hoch was the Hotaki Napolis Aki Ashen, it's come with Pishin on more boy.
agus bhí mis má ledóg bhí sé níos fáid an mór buína tá sé níis. Geall bas le tíú chéad an óméid ceach an teach a bhail si ar mór buíine seach bhí chostá heol san ámúr mis caiinte. Agus bhí sé gáram agus bárá sin néontaras, bhí an táram gur cha mé pí gomóge am chúsa ag Tomás Mac Eoin. Bear an bhil an olscoil. Mar duscuil an cólachas náisiún de drámaíocht a duscuil sé deithigh hir béal deiris ag Tomás, díreach a tíhile gan go bhórín chuileáin san áitiníocha seanchara ag Tamí Welsh fad ón lá. Agus ní chuinnm ceart cén tachar a bhí mu deán bhí mu coppla bliana an stoi beidir go se gobad an a fe blion go léá blianú do bhí mar sin. Agus ní le an lá gan dá blion sin nar tháinig Tomás Mac Eoin isteach agam. Agus ní caintear an aimseir a bhíte ach caintear físaí bhíoh cumaige, nó písaí bhí le cuma, nó lína bhí a ríra an áitcéint, sin nó caint an stór seidir órámíocht a thaige. Agus na a láiríonn tú Tomás Mac Eoin agus a chuideóráin, ní hean tóráin ceach go me bhí ige cé faoí na hóráin, bhí ige cead brín an órán, bhí ige chairde údar an óráin, bhí ige céhí cas an óráin i gceart agus bhí ige céhí cas an óráin nára cas an óráin i gceart freisin agus bhí se an anna bhíú go bechtlit céan fá agus céan chlí. Agus a sínta chu léargus é sin ní anamsach leidionóga gnáán sé seo tíoh réiteach sé be na cháscóil blion mar sé be ganna na chuis Tá sé tarinte gháscóil blion. A chu chumar be agus hagad teisteachas an ngáraí, bhíoh Jimmy Cheoin, bhíocha a heidiriste Somáile agus é cheappa gur a chur bheicne nó scara ílach nó baintéir nó deabhah cinnta bhíte, agus bhí teáíonna sin freisin. Ach chuidhha an ám is hir am sa ggóil téhíte agus mu de caiinte ó an na trábáine nó Willie Riley nó rud ó an na cinnte. Agus scéal teile bhíoh líontacha ige, agus má chola sib caiinte ar a réór go díomh. Bhí réórga ag seo a héana agus fearile, agus bhrá go deó bheith géisteach leis, agus sin trúé nach mainachta na cinnte sa nniuhéíad. An réháin le a héana agus pedar tamí bheith móga. Haidí sé geireachta sí agus ag phleanaí ceol agus ní raon cholacha treidenáte be nach mí chu dar sa go bám in éanacht agus mar amíocht tú. Timídíis agus a ríist Jimmy Cheoin chéadú Somáile súlaháile leis lebaríanana agus iad se mí bhí a bhain sé mí lá nó gá agus bheití sé tíochtta leis bu an trí seachtaí agus scéalta brehacha. Chus sé naime uirháin, ín sé bhí cin chála bhí ar feidir tamí, chus sé naime uirháin go Dolores céin, casú líní ag ócáidí cínt, ócáil cheola cínt. Agus cailín óg agus cailín brá a bhíon Dolores céin, bhí sé hart ar scór blianta bí, agus dúirt sé léthe seo Marty McDonagh. Not another one of them, a dúirt sin. Cuimhnú Feather McDonagh arnú a bhí si agus a cháil bhí go tuiride. Ach a chumar be tá mé buíoch má de me bhí an tám go me einar a bhar agus na dhé sin Jimmy muid leis na drámaí bhíh mu le eistearí bhí ceasmuin na cleig na fála arnú mu téine agus Tomás Roinse agus Michael McCabe agus Joe Brennan agus Sean O'Hanley agus lína nach hí. Could go nor dhéanú ceann nor a dí beidir a chud a chionnta sa bhíine agus tí ceiste ní séinead céar a bheith an funadóid a bansa leis. Agus is minic a dútelam gur bheith Paul Robeson an funadóid is ansa leis. Agus tugann sin léargus chuine ar an nealína aige bhar agus an bheúna aige i léana halína, go bhfuil sé oscailte an na bheúna. Nair a chasan se órán ar i seanos, chasan sé dílis gon tradiisiúna. Ach tá se ná órán eile chas a freisin agus tá croíocht eile díontaige go bhár a chluise bheith tucha ige go Paul Robeson bá glór dahain gon dúchas ceol an chinna gairin a bhain le Paul Robeson, gon fulitíocht agus gon honspóid a bhain le Paul Robeson. Agus ní Paul Robeson a bháin arnó ach an ceol agus an nealín go generalta. Ní híntas mar sin an stór atá croí ige
agus an nuálaíocht atá crothaí aige le líne híd. Déitin se bheith cain go maidin ní bhéid ní le ráach go naín gur an tám hain ena bheith mar a bhar agus pí agus neartta óla na húlóta chamáile ar a déile. A Omós go maide tú agus go gunneú tú bain tainú as a síl agus as a neamh. Just no rudi just o ffewn. Fi'n sy'n mi mehef ffiflo. A chofon yn gwle nodwr ni sbwyne. Ni rhaid yn sia chwyflo. Sias yn sia clwat o'n golodir. Ni ffedir a chwyl ys Omós. O ni etoch mwysmwyn o ar hwylke. Ni stesio, ni swysl yn o gro. Brwnt yn sa tháinig o ia. Gwyd y tîr. Brwnt yn tháinig o ia. Sian o gaham tîr. Sian spyryd neu wchyd yn argrien ar y bastwys yn aglwys Christ. Dianach mwyd ar ni o ledyn sylcha. Yslian am eich mwyd o gach lo. O ced molwgus glolys yn ardri. Ysyn to chyni yn gro. Ta bron am ta ma bari mwyd eistio. Fetyn yw da eil na eistio. Beidig met Chinese mas yn ywys. Filanach betei. Oes het. Oes mae ysgol yn di jas yn torro. A naid o'n dyn nhw gasgyn i oes. Ni yn jarfod it. San o'n nes yn ros cwrolyn. Fi'n sy'n mi mehef ffiflo. A chofon gwle nodwr ni sbwyne ni rhaid yn sia chwiflo. Sias yn sia crwyd o'n golodir. Ni ffedir a chwyl ys Omós. O ni etoch mwysmwyn o ar hwylke. Ni stesio, ni swysl yn o'n gro. Ni fach yn tir sy'n ffihir sy'n marthosi. Ni fach o'r nain yn chwyn aws bloch. Mae'r cryn o wych o fi ar wasa. Yn leidig o seidig ffihos. I'r ari o wych cog o marisa. Hwg se fehes y was. Let us moed chwsylir o'r hyn y dîne. Gwrhol siach o'i ffogod ar gro. Gron bian yn fawahyd. Gron i'r ffos dy gofnau. Ond dian graid i'r bwachlis calin nhw gron taidwr o gohir. O'na canwl mar a haised le chéile. Ys fawn sydd y darog o hord. O'r se mi o'n cryn ei ffisa. Wedi gach mwyd brio am y ro. Antiques yn gwybod sy'n dar o gwrs. Chairde yn y ta, chairde yn ta, ystod gwybod sy'n antiques o lot o'n iwan o gwybod sy'n. Wel, chun ôl se Tomás Ceappain, ta sy'n lecha blian o chun o yw'ch mae tiwch ar y garw rwa. Si fer i ffad y tam, yw'ch mae wrth y gobyd o'n agos. A sy'n lwg o gaint ar ora, agos ar ôl i dîf Tomás. Sy'n ddod y fiach ei meri gwlyn ar rysach boes gyda sy'n seg Tomás. Sy'n Tomás a fi'n yn mechanic y township leila boes gyda y garw rwa. Ni da wnt ag mor anna gyr. Agos, chwyr a Martin yn sy'n agos Tomás agos sy'n. Agos Tomás yn sy'n hal. Ceap yn gwneud o'ch rhaid cyfiach ag yn yw'ch sy'n gymocht hot ka. Ceap yn gyfiw bedir ffilm y lwg yn rhwb. Ach chwsiad ymach am dwi'n al agos ffecer am gwr rhaid o'ch lwyd ag yn am gwr hannig yn carnin sy'n ymach. Web agos ta sŵle di am gwydwch y cael ymach gair i ddys agos dyn ni bywyd siagau tŵg i er o agos ta mae gyda bedir Sin yn chwanol yn yw, Conig Martins na tŵr tresio hir sy'n o'n aderach le ti'n mwyn, da sef dim mwyn. Agos mae hynna i oria. Rhaid sy'n chwyr weisgil sy'n ach, dan o'ch ti'n am ffordd chi'n fedi, fi eisiau ti hir gwrdd pan dorosam. Agos
Harwar to walk with a boy. That we would not his forking leading. We said that just so my played a boy school. To shark him cookie white for me. Said the hall we would have done like forking to Miss Liz. That's one way, we should stop it. That's one way to make him. Yeah, brother came to Marcus, was I start the dinner. So that made what it be. What it all you had was a queer. Well, I get was a good big yard. I was cautious of free. We second to my like the father. Don't think he's at the point of. I need to chuckle go at the Hoyle's spot. You're not the Huygens. Here we go. I will not. I knew I roll out, so I can draw you shot. Shedin do an alner dinu skragon was queen table well checha shnayon wal agus the shagrim I can't already the shagrim the shagrim That's what he did. Yalti mak and do an alner dinu skragon was queen table as the shagli chairde wam mar vishetim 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 He already got one up Bill. Am duan alla agus lagadur steche fuin lebwa Hanneke sagert vader larkenach Nier hannig shafried Nier hannig shafried Nier hannig shafried Nier hannig shafried Moet niet dat ik je goed gekocht. Benedische duan alles nach Morestein gorach lajon fall Nar wel chechash emayon wal agus vishagrim Ik kan toch wel je zeggen. Vishagrim Vishagrim One more time. Shed frashedim duan Dinu skravon was vintala As the shadli fled wam mar vishetim Oh yeah. Hey, we go man. Camille Mahagoy, Omós Mac Eoin, Omós Mac Eoin, with the Sawarti Macdon of Camille Mahagoy. Hello, Tomás. Mike Scott here. I'm sending you this message all the way across the world from Tokyo. I'm in a shopping centre in Tokyo with a Christmas tree behind me, as you can see. And I'm very pleased to join your celebration just very briefly, long enough to say, working with you on The Stolen Child was one of the greatest artistic experiences of my life. And knowing you has been a privilege. I wish you a great celebration tonight with your friends and family, and lots of love and respect from Tokyo, all the way across the world. Hallo, hier Tomás Mac Eoin. I'm in the breathnú goed te zo'n de rechte sigelaarni. Agus kwashing go meg aan ie goed te zo'n sarafada. Want zo pas. I many me go in on series. Hebben hier agus een boy beannachtaí ó chéile agus ho féin gan dat wie ein nu waar. Non féin agus tá fós agus féin géist le a figurrán a radio the best to put dianta agus mar didirch an wab verteer for do. Kom maar het ook hier agus blian van ahri. Omós nader kun dat far wie hier in omgeen. Oon moer ook gehain. Agus godi fine bij sin Toma, is ja goran. Agus tegen to hasi gooi do soos agus bolle lasse hoes Connemara. Maar wie kochte geminige radio in de west. Ach en gaan aan de dag was Connemara wat te wijn. Agus hoges oon moer sooslim Connemara. Die has ook hem do nach gandol voor vadele. Moos maar kan hij was een misje dat hij moet over die Tomás Mac Eoin. Maar doet je na hem wakker doet je misje oon.
agus Tomás Mac Eoin idir sé némo má bhac agus bhat si dó so thugus chuige agus bhí amhránaí tleachtainna go agus té geochútha nach éile anapróma ná Joe Jan agus chuig óin mór siar go dtí na heileáin siar ar fad go dtí Conamara siar go dtí leitin mód is mar sin dó agus haine sé chumránúha agus gandát bhí annachfuid sciachtaige óin mar dheolir Conamara agus mar dheolir bhuala léana bhac Tomás Mac Eoin. Díabhaid sa Omós, agus tá muide is seola ar meannachtaí chugad ó Oireachtas fi cead agus muidin seo i gCéile. Agus na chumaí Oireachtas bhreá ar tháinig tuaige, agus na chuhéine go seán ó Toma bhí anna cheart a bhaint ó chéile. Ní rá na máltaí cead a Omós. Ó chuin. Tá chuideach go láthir seo ach bes milliúnaí bedacha. Ach tá muintir an Oireachtas seo, tá bhachtar an Oireachtas seo, agus tá muid ar seola ar meannachta. Mar go dibhin, thugtú ardú meannachna, ardú críomh in gahan rialta. Anús mis an cailín beg sin a chunig tú ag an Oireachtas. Das mar suas, níor tháinig ag díolma. Tá me fós a tSeapáin, mar deirtú héin le seán go Toma. Bei me fósta go rágaí go dtí go gaiim an trúil an chaint nó híal. Ar meannach chugad agus arnú na thuú go teódahain na a chumtún cailínálainn. Agus bhfuil sa bhfuil se go bhis a chainn seo mácht agus slóise an cailínálainn a chasamid. Mar tá mé ráile mar a cása agus maithe dain ó cailínálainn tá siad a trebar a dhearú a bain is bhar á chéile na pásaige ar fád. Agus fideo a fresin camerará. A Omós go mar tú céad agus go mar sláán a bhaistú i methegus le cúna dé na me se bhád go bheice mu a ríistú. Come here,
Amach se hátan is. Ní bhachan dochar rád amach se hátan is. Yeah. No, sin go bra.